Te lo nombra. Hagámoslo ahí. Ahora. Acá Agustín tiene un caño de freno. Vamos, Giles. El piloto. ¿Qué? Sí. Tenés un ratito más, no va a explotar el toque. Sí, pero la mente te caga llamando, Julián. Ay, ay, te explotó, boludo. Sí, que quiere pasar el lado. Al hombre que está en el árbol. Estuvo muy bueno, Matías. Se prende fuego,